Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Buka kitab, Pak. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وببركاته في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alamatus syaqa'i. Wa alamatus syaqa'i, bân dhinèng tandhâ-tandhâna calaka'. Tatengnger calaka'. Aidon halè polè, ihda asyrata khislatan, panèka 11 parkara. Awwaluha, dhinèng awwala ihda asyarah. Mungkin sabhâligghâ sè bâ'âri'. Bâ'âri' tandhâ-tandhâna orèng ontong, samangkèn tandhâ-tandhâna orèng calaka'. Calaka' è dhunnya, calaka' è akhèrat. Bânnè bângkero calaka' è dhunnya malolo. Bâ'âri' sè èterrangngaghi tandhâ-tandhâna orèng ontong, bânnè ghun ontong neng è dhunnya, neng akhèrat jhughân ontong. Padâ bâdâ 11. Tandhâ-tandhâna orèng ontong 11, tandhâna orèng calaka' 11. Awwaluha, dhinèng awwala ihda asyarah, ayyakuna, panèka kodhu bâdâ pasèra orèng, harison, panèka kodhu tama', ala jam'il mali, ing attasè ngompolèn arta, ngompollaghi arta. Tama', tama' ka dhunnya. Dhunnya malolo sè èpapolong. Sampè'-sampè' abâ'na dhibi' ta' bisa ngalakonè ibadah gara-gara ngompollaghi dhunnya. Cè' kodhuna mon ka dhunnya, tapè mon dâlem hal ibadah, dâlem hal akhèrat, abâ' ta' kodhu. Jhâ' sampè' empèyan dhâddhi rèng nga' nèka. Alako, alako boleh. Kita ikhtiar bekerja boleh. Karena bekerja itu adalah amal yang utama. Tapi jangan sampai bekerja sampai-sampai meninggalkan ibadah kepada Allah. Cokop alako ghâbây syarat ibadah ka Allah. Sango ibadah. Mon andi' bherrâs, èkatana', ngakan, kennyang, maka kowat ibadah. Cokop kaya ghânèka. Andi' dhunnya kaangghuy ibadah, conto sepeda motor, andi' sepeda motor, ghâbây ibadah silaturahim. Ghâbây mowa' binè bân ana'. Mobil sanèka kèya niyattaghi ibadah. Bânnè ghâbây bong-sombongan. Sèttong, cè' kodhuna ka dhunnya orèngnga, cè' tama'an ka dhunnya. Nèka berarti orèng sè calaka', calaka' è dhunnya, calaka' è akhèrat. Wassani, bân dhinèng sè nomer duwâ'. An takuna, panèka kodhu bâdâ nikmatuhu. Nikmah. Nikmah itu adalah kanto artèna panapa hajhâddhâ orèng. Nikmatuhu, panapa hajhâddhâ orèng, fis syahawati, panèka è dhâlem bânnya'-bânnya' napso, wal ladzdzati, bân bânnya'-bânnya' man-nyamanan, fid dunya, è dhâlem dhunnya. Neng è dhunnya koro nyarè nyaman. Tandhâ malarat. Napso malolo sè ètorotè, terro tèdhungnga tèdhung malolo. Terro males, sengka sè alakowa, sengka sè abhâjânga, sengka sè aberjamaah, neng-enneng malolo karo. Apes orèng ghânèka nèka, calaka' orèng ghânèka. Sudahlah, karè tètènè. Sampèyan koro norotè napsona malolo, sè terro tèdhungnga malolo, apes, calaka' sampèyan. Koro norotè man-nyaman malolo, nyaman tèdhung, nyaman ngakan, nyaman tèdhung, ngakan, tèdhung, ngakan, acalathong, tèdhung, ngakan, acalathong, lempo, lempowan bân sapè. Ta' mau ibadah, ta' mau ini, ta' mau itu. Padahal, masya Allah, luar biasa. Mon bâdâ orèng sè alako cakang, ta' les-malessan, pas ghi' ngodâ orèngnga. Wah, ini sè èkasokanè Allah, èkacintai Allah. Wassalisu, bân dhinèng sè nomer tello', ayyakuna, panèka kodhu bâdâ pasèra orèng, fahasyan, panèka bângèt jhubâ'. Sifat mubalaghah nèka. Bângèt jhubâ'. Fahasyan. Jhubâ' sè dâ' remma, cè' bângètta jhubâ', fil qauli, è dhâlem pangoca'. Oca'an lako bâ'-jhubâ' malolo sè èpakalowar. Ta' toman oca'-oca' bhâghus. Mon ta' kèng ghibah, fitnah, rasanan, lè-nyalè, nyè'-ngènyè' ca'-ngoca'èn. Lèsan ta' toman èghuna'aghi ka jhâlân bhâghus. Cè' jhubâ'na paca'-ngoca'. Ta' toman bâdâ oca' bhâghus kalowar dâri lèsan. Maka orèng nga' nèka nèka calaka'. Miksaron, tor bânnya' bhântana. Ambu sakalè nyerocos. Kancana ghi' ta' ollè sakejjhâ', ghânèka pon mon ghun karo èlong-papolong mè' ollè sabuku. Bhânta malolo, bhântana dâ' ghunana, dâ' faidana. Ta' nyama kalam. Mon kalam kan sanèka, kodhu ghenna' kalam ghuru. Mon ta' ghenna' ta' nyama kalam kan. Èrèken oca' sè ta' ghuna. Nèka bhântana sanèka, ngalor ngidul ta' ètemmo lonjur, bhânta malolo. Abhânta boleh, kor tao situasi bân kondisi. Mangkana kaulâ palèng beccè' bâdâ na'-kana' bhânta teppa' ngajhi kètab. Berarti aromasa bhendher, aromasa alim kadhibi'. Sudah kok. Orèng nga' ghânèka nè sombong berarti. Sombong, sombong. Mon bâdâ abhânta malolo, teppa'na bâdâ ajiân kètab, pangajiân, ajiân kètab, bân samacemma, sombong orèng ghânèka. Aromasa dirinya lebih pintar daripada orang yang berpidato di depan, aromasa lebih pintar daripada orang yang morok di depan. Maso' ghânèka, calaka' sampèyan. Bânnya' bhânta. Boleh kita banyak bicara, tapi harus dengan situasi yang tepat. Shallu ala Nabi Muhammad. Mon sè tèdhungnga toron, ta' osa ngajhi. Lebbi ri'in tarèn bân Pa' Romli, ajunan mon morok cè' kerras, mon ta' kerras, ta' bisa. Èyalosen malolo. Huh. Jhâ' embiyan èyalosen. Ayo, sè ta' ngajhi toron bhâi. Ghi' buru molaè kan la tèdung. Toron bhâi, ta' osa ngajhi. Mangkana mon abhântangan tètè, sè abhântangan jhubâ'. Orèng mon sè abhântangan jhubâ' pas bânnya' bhântana, ta' teppa' bâktona bân situasina, calaka' orèng. Tello'. Warrabi'u, bân dhinèng sè nomer empa', ayyakuna panèka kodhu bâdâ pasèra orèng mutahawinan panèka ènthèng. Orèng ènthèng nèka napa ghi? Menyepelekan. Ènthèng nyamana fis shalawati, è dâlem bânnya'-bânnya' shalat. Ènthèng ka bhâjâng, ta' dhuliyân, ta' ghâsèk. Calaka' sampèyan, è dhunnya calaka', è akhèrat calaka'. Adzan ghi' tai-santai sè entar ka jeddhing. Bâjâna sebelum adzan sudah yap-siyap. Kaulâ ghetton sè, mon na'-kana' binè' ma' ta' osa soro sè. Teppa' na'-kana' lakè' ma' samanè nambu jâgâi, nambu. Sè ongghâ ka langghâr dhuhur, asar, samanè nambu soro. Bâjâna tao ka bâkto. Harus tahu sama waktu. Sapèker ghuru ghunana èparanyèng ghuru nga' ghuru. Malè embiyan ta' ènthèng ka bhâjâng. Embiyan mon ènthèng ka bhâjâng, molaè dâri kana' embiyan ènthèng, sampè' towa embiyan ènthèng. Maka embiyan pagghun dhâddhi orèng calaka', è dhunnya calaka', akhèrat calaka'. Cobalah. Meskipun embiyan kèng karna tako' aberjamaah, teruskan, ndak apa-apa. Tako' è jidda, teruskan, ndak masalah. Di budina embiyan ikhlas dhibi' atèna kaangghuy tetap melaksanakan sholat yang lima waktu. Karena itu kewajiban kalian. Ya, abâ' nèka pon karo marènta, karo adidik, karo nyoro. Ya, mon embiyan dhâddhi orèng sè ahli ibadah, embiyan sè senneng, embiyan sè bahagia. Embiyan ta' dhâddhi orèng ahli ibadah, embiyan sè rogi. Empa'. Mon orèng ènthèng ka bhâjâng, maka dhâddhi orèng calaka'. Wal khamisu, bân dhinèng sè nomer lèma', ayyakuna panèka kodhu bâdâ akluhu ponapa ngakanna orèng, minal harami panèka dâri parkara haram. Mon ngakan lako parkara-parkara haram malolo, ta' ghellem ngastètè abâ'na. Ollèna aghâsap, ollèna ngèco', ollèna ngala' hakka orèng. Padahal bânnè dina abâ' nèka andi' èmèlèkèn. Enga', hati-hati, lho. Kalau orang betul-betul berhati-hati di dalam apa yang kita makan, maka mon bânnè andi'en jhâ' kaandi'. Padâ bân orèng ngalan bângkèt, kan bângkèt bânnè dina dhibi'. Justru ègèsèr. Mon bânnè hakka jhâ' kalpokan, maso' kan èka dhiyâ. Dhâddhi ngakan parkara haram, wasyubhati, bân bânnya'-bânnya' syubhat. Cè' modâna abâ'na. Ngala'-ngala' bhârâng sè ta' èpangghi ghânèka halal bân haram kaangghuy abâ'na. Syubhat itu baina-baina, bainal haram wal halal. Nèka syubhat. Satu contoh, embiyan ghi saporana bhâi, saporana. Saporana. Embiyan ghi ta' ngabâlâ. Ro-moro ngala' katès. Katès nèka dhin sèra, kan ta' ètemmo. Halal napa enten? Haram bân bhuntenna. Kan ta' èpangghi, ghi mon ridha orèng sè andi'. Mon ta' ridha, kan dhâddhi haram. Mon ridha, dhâddhi halal. Lah, ghânèka mangkana èkoca' syubhat. Ina, ayo arojhâk. Ngala' katès. Ini mah katès. Budiyân lah, ini sapa? Ya, kaghunanna nyai. Marè ngabâlâ. Halal lah. Ina, ini kan syubhat. Kecuali sudah jelas-jelas, iyâ la kana' kala', sapa sè ngakana kala', iyâ, kor nolong ya roma, jhâ' kor ngala' malolo. Boleh, silakan, halal ghânèka, pon. Halal. Mon bâdâ ghâgghâr pao, kala' la. Kala' halal. Mon ghi' ta' ngabâlâ, syubhat. Èngghi mon kaulâ ridha. Mon kaulâ ta' ridha, dhâddhi haram. Kan ngastètè, jhâ' patè ngakanan parkara haram, jhâ' patè ngakanan parkara syubhat, malè ta' dhâddhi orèng calaka' è dhunnya, calaka' è akhèrat. Wa suhbatuhu, bân dhinèng kancana orèng. Kancaan bân orèng-orèng sè dâ' remma mon akanca, ma'al fujjari, sartana bânnya'-bânnya' orèng alako dhusa. Orèng-orèng sè morsal, orèng sè serrèng alako dhusa, serrèng alako ma'siyat, èkakanca. Iyâ, akhèrra tanoro'. Tanoro', otomatis sudah. Karena pergaulan itu bisa mempengaruhi sampai 80%. Kancana apotongan obu' sè bâdâ jhâlânna kotona. Kan mangkèn osom, tapè itu tidak boleh kaangghuy santrè. Silahkan mon orèng luar èyatorè. Mon empèyan santrè jhâ' sampè' andi' obu' pas bâdâ jhâlânna kotona. Iyâ, apa obu' bâdâ jhâlânna kotona? Garis sret. Aro kan jhâlânna kotor, wah. Èberri' ngaro, èberri' jhâlân kotor. Jhâ' sampè'. Karena anapa? Karena empèyan mon akancaan bân orèng sè nga' ghânèka, dhi-budhina empèyan tanoro'. Sudahlah, buktèyaghi. Abâssaghi, pon. Mon ta' parcajâ, pas torè èbuktè dhibi'. Abhânta'an, akancaan bân orèng-orèng sè alako dhusa, maka empèyan otomatis dhi-budhina bângal kaangghuy alako dhusa. Coba kancana orèng-orèng sè bhâghus, tako'. Sè alako dhusa, tako'. Iyâ bhâghus kèya. Calaka', kancaan bân orèng-orèng sè alako ma'siyat bân alako dhusa bân sè cè' ènthèngnga, cè' sennengnga, cè' bângalla alako dhusa. Wassadisu bân dhinèng sè nomer ennem, ayyakuna panèka kodhu bâdâ pasèra orèng sayyi'al khuluqi, panèka jhubâ' bâbâtek. Calaka' orèng sè andi' jhubâ' bâbâtek. Ngenceng zalim, ngenceng nyakè'è orèng. Orèng-orèng sè kenceng zalim nga' kan andi' jhubâ' bâbâtek, berarti akhlakka ta' bhâghus. Dâ'-apa tanangnga cè' ghângguwân sè nyakè'ana kancana. Dâ'-apa kancana lèbât èsigal sokona. Zalim ghânèka. Dâ'-apa jadi kancana, anu, èganggu, èbully bân samacem. Calaka' empèyan mon nga' ghânèka. Hindari. Wassabi'u bân dhinèng sè nomer pètto', ayyakuna panèka kodhu bâdâ pasèra orèng mukhtalan panèka orèng angko. Arebbhâ dhibi'. Bhântan dhibi'. Mon abâ'na sè èkarep, sè laèn kodhu noro' bunte'. Nyamana rèng kardi. Kaulâ enga' ka Kè Fadil mon sanèka. Dhâbuna Kè Fadil, kardiman, kardi'i, kardibut. Orèng la karebbhâ dhibi', ngono. Ghini sè koca' mukhtalan. Mutakabbiran, tor sombong. Calaka' orèng sombong. Orèng sombong calaka', orèng angko calaka', fakhuran, tor angghâ'. Orèng angghâ' bân sombong nèka bhidhâ, jâ. Beda. Kalian sekarang masih belum bisa merasakan. Lu pan-kapan kalian akan merasakan sendiri. Ini sè koca' angko, sombong, angghâ'. Dâremma rèng angghâ' nèka, nyè. Dhâbuna Kè Fadil, segget. Ih, segget. Sih. Orèng angghâ', orèng fakhuron. Calaka' orèng nga' jârèya, la bân jhâ' andi' sèfat nga' jârèya kabbhi rèya. Adhu, ka, apa sè parlo èangkowaghi dâri abâ', jhâ' abâ' padâ manossa, na'. Apa sè parlo èsombongngaghi, jhâ' padâ abâ' kabbhi dârâna padâ mèra, ta' kèra adârâ biru. Jâgâ angghâ' dhâddhi orèng sudah yang andhâp asor, sè tawadhu', malèmbiyân dhâddhi orèng ontong, jhâ' sampè' dhâddhi orèng calaka'. Mukhtalan mutakabbiran fakhuran. Wassaminu bân dhinèng sè nomer bâllu', ayyamna'a panèka kodhu nyegghâ pasèra orèng, manfa'atahu dâ' ka manfa'atta orèng, minan nasi dâri manossa, abâ'na nèka ta' ghellem alako sè sakèrana lakona abâ'na amanfa'at ka orèng laèn. Pancet. Jhâ' nyapo'na, ta? Malè ta' gheddhâ'. Cè' aberse'ana jeddhing ta' la, dâgghi' nèka ta' osa so nèka jeddhing, dâgghi' istighosah. Dhing jeddhing-jeddhing berse'è kabbhi, laon langghâr berse'è, sè tahfidz berse'è, sè MCK berse'è. Tako' orèng-orèng jamaah istighosah sè ta' ngangghuy wudu ngampong jeddhing, jeddhingnga ghedhâ'. Orèngnga theng-ghântheng, mon sala dhândhân, binè'-binè'en pènter pas jebba. Jebba kabbhi. Jangan jebba-jebba. Bersihkan jeddhingnya. Mon orèng ampon alako sè amanfaat dâ' ka orèng laèn, ontong orèng. Tapè mon abâ'na ta' ghellem alako hal-hal sè bisa amanfaat dâ' ka orèng laèn, calaka'. Lah, mangkana kita sebisa mungkin bagaimana kita sè bisa amanfaat ka orèng, kaulâ alhamdulillah sè cè' ontongnga sè cè' rajâna. Kaulâ enga' ka dhâbuna almarhum, bâ'na sokkor pabânnya'. Sokkor ka Allah, èonjhâng abâ' bân orèng. Berarti abâ' kan ghi' amanfaat ka orèng. Laèn-laènna pola mè' ta' èkatarèma, pola rèya kana sè èkatarèma. Asokkor abâ' andi' èlmo sè bisa èsebbhârraghi ka orèng bânnya'. Asokkor, karna abâ' rèya termasuk orèng sè amanfaat ka orèng laèn. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khairukum khairun nas." "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Lopot ghi' ghuru. Padâ-padâ khairun ya dâ. "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu." Mon khairun nas anfa'uhum linnas. Makanya usahakan diri kita untuk bermanfaat kepada orang lain. Kalau kita sudah bermanfaat kepada orang lain, manabi dhâddhi tokang nyai, kan manfaat ka orèng. Amanfaat kan? Ghi' bâdâ lako sè amanfaat ka orèng. Parkara èbâjâr, kala'. Sanèka. Wattasi'u bân dhinèng sè nomer sanga', ayyakuna panèka kodhu bâdâ pasèra orèng qalilar rahmati, panèka sakonè' bellessa lil muslimina, èkaandi' bânnya'-bânnya' orèng Islam. Adâ' rassa nèser sama sakalè, cah. Dâ' remma orèng nganèka dhâggi', ta' andi' rassa nèser. Ta' perduli, wah. Cè' dâ' remma, dâ' remma, ta' perduli. Bahaya orèng nganèka nèka. Tèghâ'ân berarti. Biyasana mon orèng tèghâ'ân, ghâmpang kaangghuy nyakè'è orèng. Ghâmpang, karna tèghâ. Mon pon orèng atèna ta' andi' rassa nèser, maka ghâmpang kaangghuy tèghâ ka orèng laèn. Bahaya orèng sanèka. Calaka' nèka, pon. Kan sampè'-sampè' èdhâbuwâghi è kètab Tanbihul Ghafilin, mon orèng la sakonè' rassa nèser ka orèng laèn, kepada Islam, maka orèng ghânèka calaka'. Wal asyiru bân dhinèng sè nomer 10, ayyakuna panèka kodhu bâdâ pasèra orèng bakhilan, panèka cerrè', calaka'. Kan cerrè'-cerrè', Na'. Sampèyan bilâ soghi ta' andi' cerrè'-cerrè'. Cerrè'-cerrè'. Andi' sèfat lambâ'. Lambâ' nèka ta' kodhu pèssè sè èbâghi. Enga' kaulâ serrèng ngoca'aghi. Ta' kodhu, artèna abâ' asadhâka bânnè ghun karo masalah pèssè, enjâ'. Bânnè ghun karo asadhâka pèssè malolo, enjâ'. Kaulâ mangkèn bân sobbhu asadhâka èlmo, jhâ' kaulâ andi'na èlmo. Pèssè ta' andi' pèssè. Rèng dhujân kabbhi mon ka pèssè. Sèra sè ta' endâ' ka pèssè. Mon la bâdâ orèng sè ta' endâ' ka pèssè, berarti walina tingkat tinggi. Boh, mon pas bangunan-bangunan nè ta' ngangghuy pèssè, boh. Ngangghuy napa? Endâ' ka pèssè. Maka jhâ' dhâddhi rèng cerrè', sènga', saya titip. Jangan sampai jadi orang pelit, sudahlah. Rugi sendiri kalian. Karena orang pelit itu jauh dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal hadi asyara bân dhinèng sè nomer 11. Ayyakuna panèka kodhu bâdâ pasèra orèng nasiyan panèka loppa lil mauti dâ' ka matè. Ta' enga' jhâ' matèya abâ'na akhèrra tèngka zalim, ta' enga' sè matèya akhèrra nyakè'è orèng, ta' enga' sè matèya akhèrra ngala' andi'na orèng. Padahal kita semuanya pasti akan mati. Tidak akan pernah hidup selama-lamanya. È budina, è budina. Kita semuanya pasti akan mati, Nak. Yang kaya mati, yang miskin, yang ganteng, sè raddhin, mati kabbhi. Adâ' sè, napa polè pas karo sè dhi'-tandhi', sè ro'-kèro' nèka. Matè kabbhi, mangkana jhâ' sampè' loppa ka patè. Yakni, ngarebbhaghi pasèra kè musannif, annar rajula dâ' saongghuna orèng lakè', idza kana panèka tatkalana bâdâ pasèra rajul, dzakiron panèka enga' lil mauti dâ' ka matè, fa innahu maka saongghuna rajul, la yamna'u panèka ta' nyegghâ pasèra rajul, ta'amahu dâ' ka dhâ'ârna rajul, minal bai'i dâri juwâlân. Artèna apa sè andi', sè bâdâ, jhâ' timbun, juwâl ka orèng. Berarti enga' jhâ' matèya. Karena harta kalau ditimbun, berarti orèng ghânèka ta' enga' jhâ' matèya. Andi' dhunnya, jhâ' timbun, juwâl ka orèng. Anèka nerrangaghi ihtikar molè bâri' molè kita marè, penimbunan harta. Mon bâdâ orèng sè lako nimbun, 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 mon la ta' èjuwâl lagi è arep larangan, maka orèng ghânèka ta' enga' jhâ' matèya. Toh, kalau kita mati, harta kita tidak dibawa oleh kita. Coba saya tanya, mbiyan toman, toman, molaè dhâddhi orèng mbiyan, toman ngèdhing otabâ ngabâs orèng matè nyambi dhunnya? Enten, mè' mbiyan andi' sepèda PCX, otabâ NMAX, otabâ andi' sepèda trail, terrosanna sè larang. Bâdâ kanca kaulâ dâri Bândâbâsa, asepèdaan ka ngato, sepèdana ètanya'aghi bân kaulâ. Regana 150 juta. Ta' bânnya' nompa' montor. Sepèda apa trail tèngghi rè. Pas bâdâ kanca mano'an, nèka andi' klinik kecantikan, sepèdana nè è adâ'na salonna 350 juta. Coba, matè ghibâ. Nyaot, pas sè lakè'. Èghibâ? Ta' èghibâ, labun sè èghibâ bân amal. Amal lalakonna abâ'na dhibi'. Dhika bâdâ kanton lambâ' hiasan nyaman, almarhum. Soghi. Wah, sabâna sè ghâjâ. Tadâ' omor, enten ta' èghibâ. Èdhilangngaghi kabbhi, semuanya ditinggalkan. Ndak ada yang dibawa. Harta, jangankan sawah 1 hektar. Pèssè 1.000 rupiah ta' èghibâ. Ndak dibawa. Mangkana mon orèng onèng jhâ' abâ'na matèya, maka ta' kèra nimbun dhâ'ârân, pagghun èjuwâl. Pagghun èjuwâl, pagghun èpakalowar. Wa yarhamu bân bellas pasèra rajul, nèser pasèra rajul, al-muslimina dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng Islam ghânèka korang ghânèka tambâ mim dhi'-dhi'an. Nèka kan tadâ' mim sè budi sè èadâ' bâdâ mim. Sè budiyan kan tadâ' mim. Dhâddhi al-muslimina dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng Islam. Artèna andi' atè nèserran dâ' kepada Islam mah, agar supaya kita tidak merasa diri kita itu tidak akan pernah mati. Jangan merasa kita lebih baik daripada orang lain. Tetap harus merasa belas asih kepada orang lain. Karena kenapa? Karena kita termasuk dari golongan orang-orang yang beruntung ketika kita mempunyai sifat seperti itu. Wa dzukira bân èsebbhuttaghi an ba'di zuhadi dâri sebagian orèng tokang azuhud. Zuhud itu adalah hidup sederhana. Bâri' marè kabâlâ bân kaulâ. Annahu ponapa saongghuna ba'duz zuhad, kana panèka bâdâ pasèra ba'duz zuhad, fi baitihi panèka è dâlem romana ba'duz zuhad, wikrun, oh. Kana panèka bâdâ fi baitihi, bâdâ è budi isina. Kana panèka bâdâ fi baitihi, panèka è dâlem romana ba'du zuhad, wikrun panapa tèmbhângan berrâ'. Tèmbhângan berrâ', yakni bânnya' maksudnya. Minal hintati, dari gandum. Sebagian orang yang hidup sederhana mempunyai gandum yang sangat banyak di rumahnya. Sanèka deh. Cè' bânnya'an. Bâkto ghânèka marè panèn, abâ'na melimpah ruah, akhirnya èsabâ', ternyata menghasilkan panen yang sangat luar biasa bagusnya. Pas bâk marè ghânèka, faqahata, maka kelaparan, ada musim lapar. Maksudnya, annasu, paceklik. Mon ta' tao qahatha nèka, qahtun adalah paceklik. Musim lapar. Faqahata, maka paceklik, lapar. Annasu, pasèra manossa. Faba'a, maka juwâl pasèra ba'du zuhad. Ma dâ' ka bârâng indahu, sè bâdâ è seddhi'na ba'du zuhad. Minal hintati, dari gandum. Sèttong bâkto karna panèn cè' mapana, andi' gandum cè' bânnya'an, pas maso' dâ' ka musim busung lapar. Kelaparan. Anu, mon ca'na rèng Madhurâ nèka musim, ya Allah, laèp. Nah, langsung laèp. Akhirnya juwâl kabbhi, sèra sè bhuto juwâl ka orèng sè mellèya, mellè orèng ta' kelaparan. Tsumma ja'ala, maka karè-karè adhâddhiyâghi pasèra ba'du zuhad, yashtari, panèka mellè pasèra ba'du zuhad, li hajatihi, è kaangghuy hajat ba'du zuhad. Èjuwâl kabbhi, saèngghâna mon abâ'na bhuto pas mellè kèya. Andi' bherrâs, andi' padi. Karna som lapar, akhirnya pakalowar kabbhi bherrâs bân padina. Pa' la bhuto abâ' atana'a, mellè. Faqila, maka èdhâbuwâghi lahu dâ' ka ba'du zuhad. Bâdâ sèttong orèng atanya pas, "Lau amsakta ma indaka." Lamon nahan sampèyan, ma dâ' ka bârâng indaka sè bâdâ è seddhi'na sampèyan. Jhâ' sakènga jhâ' pakalowar bân sampèyan. Tahan ghâllu, larang ghânèka. Sajân orèng bingung ka gandum, tahan kadâ' bân sampèyan, buru mon cè' larangnga pakalowar. Bâdâ orèng ngabâlâ, sakèng jhâ' terjuwâl. Karna èparèksanè nga' ghânèka, faqala, maka adhâbu pasèra ba'du zuhad, "Aradtu, ngarepaghi kaulâ, an usyarika, syaraka yusyariku, an usyarika, dâ' kodhu kembhulân kaulâ," artèna ma'lè padâ bân orèng, ma'lè padâ bân sè laèn, bânnè kaulâ pas manyaman kadhibi' sanèka. "An usyarika, dâ' kodhu kembhulân kaulâ, annasa, dâ' ka manossa, fi ghammihim, è dâlem sossana kabbhi nas." Enten kaulâ ta' nyamana kadhibi'. Orèng sossa kaulâ terro tao kèya rassana sossa dâ' remma. Ma'lè padâ tao kaulâ jhâ' sossa nèka malarat, bân sossa nèka ta' nyaman. Akhirnya juwâl kabbhi. Seharusnya, lebih-lebih sè dhâddhi pemimpin, seharusnya kadhâ'aghi ana' buwâna. Bânnè polana pemimpin pas manyaman kadhibi'. Allahu bân dhinèng Allah, al-muwaffiqu panèka dzat sè aparèng taufik, sè aparèng pitolong, bimannihi kalabân paparèngnga Allah, wa karamihi bân kamoljâ'ânna Allah. Babuz zajri anid dhahki. Bismillahirrahmanirrahim. Shallu ala Nabi Muhammad. Obâ kètabbhâ. Warrabi'u bân dhinèng sè nomer empa'. Duh, iyâ, kèng mon ghi' ta' aromasa kana, jhâreng lè kotta'-kotta' èlmo sajân. Kèng mon ghi' ta' aromasa, iyâ ta' tao. Jhâreng pon èkotta' èlmona. Mon sampèyan dâ' romasana kèng ghi' ghâli atèna. Mangkana pabânnya' nyo'on ka Ghustè Allah. Jhâ' sampè' andi' atè ghâli, mènta palemmes. Malè nasèhat ghâmpang maso', èlmo ghâmpang maso'. Mon la atèna ghâli, malarat. Warrabi'u, bhândhinèng sè nomer empa', ma' nomer lèma', nomer empa', dawamus safari panèka langghengnga parjhâlânan abit. Lama. Sè melakukan perjalanan sampai berhari-hari. Kaulâ lambâ' andi' kanca nyamana neng è Radio Diana nèka bâdâ Bu Suwati dâri Sanin Rejo, almarhum mangkèn mandhâr ètèra kobhurrâ. Bu Suwati nèka mon entar ka lakèna, lakèna bâdâ è Palembang. Mon nompa' mobil dâri ka'anto ka Palembang nèka 3 arè 3 malem. Mobil malolo sè tompa'. Mon nompa' pesawat ghi' sakejjhâ'. 2 jam dâpa'. Tapè mon nompa' mobil nè 3 arè 3 malem. Ghi' sanèka sabbhân ajhâr ka kaulâ. Kadhi napa, Nyai, mon solat jamak ta'khir? Kadhi napa solat jamak takdim? Kadhi napa mon qosor? Ajhâr ka kaulâ. Karena beliaunya sering melakukan perjalanan jauh. Sampai perjalanannya itu lama. Mangkana syarat sè nomer empa' è ka'anto mon terro ajamaah takdim èngghi ka'dinto parjhâlânanna kodhu lanjhâng. Min hinil ihrami, dâri mangsana takbiratul ihram, bil ula, kalabân solat sè pertama. Artèna ghân molaè dhuhur sampè' asar nèka ghi' bâdâ parjhâlânan. Jadi nèka pon padâna rèng entar ka Madhurâ, angkat pokol 10 dâri Jember. Dâri kanto, dâri Gugut, Rambi Puji. Mangkat pokol 10 sèyang, entar ka Madhurâ. Ka Madhurâ palèng bhunten parjhâlânan 7 jam. 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, buru dâpa'. 7 jam, kor ta' bu-ambuwân. Pokol 5, para' maghrib, buru dâpa'. Mangkana dâ' remma, lebih baik mangkat pokol 10 dâri Jember, dâri Rambi, teng la dhuhur pokol 12, ompamana, ambu. Palèng bhunten neng è Probolinggo. Otabâ neng rest area. Lecces. Dhuhur pon dâpa' kassa', embiyan ambu. Embiyan abhâjâng pas, abhâjâng dhuhur empa' raka'at, abhâjâng asar embiyan empa' raka'at jamak takdim. Seperti itu. Lah, nèka sè èterrangaghi dawamus safari, artèna mulai dari takbiratul ihram salat dhuhur sampai takbiratul ihram salat asar, embiyan bâdâ è parjhâlânan. Bânnè sè mangkata marè dhuhur pas abhâjâng jamak kadâ' è roma, tidak boleh. Atau diperkirakan embiyan dâpa' pokol 3 ka tempat sè ètojjhu sampèyan, tidak boleh jamak. Ya, kol 3 dâpa' marè kan mon asar. Nèka lè sè èkoca' dawamus safari. Tuh. Larat mon fikih wajib. Sè nerrangaghi. Tuh. Larat mon fikih wajib. Sè nerrangaghi. Bisa ihram, bisa niyati kalabân salat sè nomer dua. Al-iqamatu maka dhinèng ajhumennengngaghi qabla al-ihrami sa'duna takbiratul ihram, biha kalabân saniyah, kalabân salat sè nomer dua, mubtilatun panèka abâttallaghi lil jam'i, salat sè nomer dua, mubtilatun panèka abâttallaghi lil jam'i kaangghuy jamak, bizawalil udhri karna èlangnga udhur. Mon la kol 2 la dâpa', jamak. Itu saja, abhâjâng è romana orèng ghânèka. Otabâ embiyan la dâpa' ka romana, ta' ollè polè. Melakukan perjalanan mulai kol 1. Kol 2 kira-kira dâpa' ka roma polè, ta' ollè. Wala yusytaratu bân ta' èsyarataghi. Jam'i ta'khir è dâlem salat jamak ta'khir. Karna sè èsyarataghi syai'un sèttong syuruti salati, dâri bânnya' syarat sè tello'. Al-awwali, sè partama, ya pas, karna empa' syarat. Lakinnaha, tapèna syarat. Lakinnaha sunnatun panèka sunnat, lakinnaha panèka. Sunnatun nèka sunnat. Fihi, è dâlem jama' ta'khir. Wa innama yusytaratu, pastèna èsyarataghi fi jam'i ta'khir, è dâlem salat jama' ta'khir, syai'ani, ponapa parkara duwâ'. Ma' syai'ani. Syai'ani, ya Allah, astagfirullah. Syai'ani, ya Allah, astagfirullahaladzim. Coba la lopot kah? Wa innama yusytaratu, bân pastèna èsyarataghi fi jam'i ta'khir, è dâlem salat jama' ta'khir, syai'ani, parkara duwâ'. Disyaratkan kalau di jamak ta'khir, syaratnya cuma dua. Apa itu? Al-awwalu, dhinèng sè pertama, syaratun panèka syarat li jawazi ta'khiri, kaangghuy ollèna jamak ta'khir. Wa kaunul ula, bân bâdâna salat sè pertama, adaan, panèka salat ada. Yang boleh di jamak ta'khir itu adalah salat yang adaan. Wa huwa, bân dhinèng awwal, niyatuhu panèka niyatta jamak qabla khuruji waqtil ula, sabellunna kalowarra bâkto sè pertama. Wa yujzi'u, bân nyokobhi binnisbati kalabân abhângsa'aghi ilal ada'i dâ' ka salat adaan, napa sè nyokobhi ta'khirun niyati ponapa ngakhèrraghi niyat ila zamanin dâ' ka sèttong zaman. Walau kana, bân sanajjân bâdâ ponapa zaman, bi qadri rak'atin, panèka kalabân ra'-kèra'na saraka'at. Wa ammal jawazu, bân anapon dhinèng wennang, kebolehan di dalam melakukan jamak, fa syartuhu, maka panèka dhinèng syaratta jawaz, ayyanwiya panèka kodhu aniyat pasèra orèng, ayyanwiya panèka kodhu aniyat pasèra. Mangkana sampèyan sebelum melakukan jamak takdim, imma jamak ta'khir, sampèyan harus berniat sudah. Umpamana bâdâ parjhâlânan sampèyan sè mangkata ca'na ghulâ ka Madhurâ ghi' bhuru molè pokol 10. Sampèyan dhuhur ghi' pagghun bâdâ parjhâlânan. Sampèyan aniyat, "Pon ghulâ aniyat mangkèn marèna bhâjâng dhuhur, èbhâjângnga jamak ta'khir, èsabâ'â ka asar." Cokop. Boleh untuk melaksanakan jamak. Tapi kalau tidak berniat, tidak boleh. Mangkana ghulâ sanèka ghulâ mon rombongan, numpa' mobil, caèlep. Pas ta' ambu dhuhur, teppa'na, bâdâ parjhâlânan. Wèla, ta' osa bhâjâng dhuhur, din ta' osa ambu, niyat jamak ta'khir, marèna sabâ' ka asar. Sanèka. Èbâlâi, ètonton. Sama ghulâ dengan melaksanakan umroh seperti itu. Ghulâ mon umroh, apa-apa yang menjadi kewajiban dan menjadi kewenangan sè bâdâ è dalam kita melakukan perjalanan, kita sampaikan. Èbâlâi, maksudnya, mon ta' èbâlâi, orèng kan ta' tao. Wa qad baqiya, bân ongghu-ongghu tettep. Min waqtil ula, dâri bâkto sè partama. Ponapa sè tettep? Ma, ponapa bhârâng? Yasa'uha, sè ngabuwâ'in ponapa ma dâ' ka solat. Au aktsaraha, otabâ lebbi bânnya'na iyâ solat. Wa illa, bân lamon ta' ayyan biya, aso, maka dhârâka pasèra musafir, pasèra orèng. Wa in kanat, bân sanajjân bâdâ ponapa, solat, adâ'ân panèka solat adâ'ân. Wa 'alal awwali, bân è ngatasè kaul sè partama ghi' bhuru, tuhmalu, ètangghung. Ibaratur Raudhati, ponapa ibaratta kètab Raudhah. Wa asliha, bân asalla kètab Raudhah. Wa 'alas tsani, bân è ngatasè kaul sè nomer duwâ', tuhmalu, ètangghung, ibaratul Majmu'i, ponapa ibaratna kètab Majmu'. Ibarat itu adalah contoh, wa ghairihi, bân laènna Majmu'. Fala tunafi, ai wa illam yakun bainal ibarati. Bâdâ budi deng, ya Allah. Fala tunafi, maka tadâ'. Maka ta' matadâ'. Ponapa ibarat? Bâdâ bâbâ ghi' bhunten lopot. Iyâ, jhât mon tolès lacer-kalacèr la. Fala tunafi, maka ta' matadâ' ponapa ibarat, bainal ibarati, è antarana bânnya'-bânnya' conto, bânnya'-bânnya' ibarat, khilafan hale bhidhâ liman è ka'dinto orèng, dhannahu sè nyangka pasra man dâ' ka qaul, dâ' ka fala tunafi, dâ' ka dhâbu fala tunafi. Wasani bân dhinèng sè nomer duwâ', syartun panèka syarat, likaunil ula, karna bâdâna solat sè partama, ka solat adâ'ân. Dhâddhi, sampèyan mon abhâjâng jamak ta'khir, maka bhâjâng sè nomer duwâ' ghânèka. Sè nomer duwâ', yakni solat asar, kodhu solat adâ'ân, bânnè sampèyan andi' otang asar. Sampèyan mon andi' otang asar sè bâri' ta' bhâjâng, ya bhâjângè ghâllu. Jhân ro-moro abhâjâng solat jamak. Dhâddhi syaratnya kodhu adâ'ân. Wa huwa bân dhinèng sani dawamus safari. Ini syarat sè nomer duwâ' maksudnya, dawamus safari panèka langghengnga parjhâlânan ila tamamiha sampè' sampornana saniyah. Ai saniyah teggessa solat sè nomer duwâ'. Wa illa, bân lamon ta' dawamus safar, ai wa illam yakun teggessa ta' bâdâ ponapa safar, yadum, maka langgeng ponapa safar. Ila dzalika dâ' ka'dissa' tamam. Bi an aqama kalabân kodhu ajumennengngaghi pasèra orèng, pasèra man, pasèra musafir. Walau fi asna'iha, bân sanajjân è dâlem partengnga'anna iyâ saniyah, sharat maka dhâddhi al-ula ponapa solat sè partama, wa hiya bân dhinèng ula adh-dhuhru panèka solat dhuhur, awil maghribu otabâ solat maghrib, bâdâ sore ya, dâ', qadhaan panèka solat qadhaan. Sampèyan ajamak ta'khir, pas sè maghrib otabâ dhuhur sè èbhâjângngaghi, nèka adalah anu, qadhaan, maka tidak boleh melaksanakan jamak. Anapa polana? Li'annaha, karna saongghuna ula tabi'atun panèka anot lissaniyati, è kaandi' bâkto sè nomer duwâ'. Mon jamak ta'khir, berarti sè partama noro' ka sè nomer duwâ'. Jamak takdim, sè nomer duwâ' noro' ka sè partama. Artèna èbhâjângin ka bâkto sè partama, sè adâ'ân. Fil ada'i, è dâlem solat adâ'ân, lil udri, karna udzur. Wa qad zala, bân ongghu-ongghu èlang ponapa udzur, qabla tamamiha, sabellunna sampornana saniyah. Wa qadiyatuhu, bân dhinèng kapastè'anna hokomma jamak, annahu panèka saongghuna jamak, annahu panèka saongghuna orèng, lau qaddama, lamonna adhingènè pasèra orèng as-saniyata dâ' ka solat sè nomer duwâ', wa aqama, bân ajumennengngaghi pasèra orèng man fi asna'il ula, è dâlem partengnga'anna solat sè partama, la takunu, maka ta' bâdâ ponapa ula, solat sè partama, qadhaan, panèka solat qadha, li wujudil udhri, karna bâdâna udzur. Napa udzur? Karna andi' otang. Karna ta' bhâjâng dhuhur, ta' niat jamak, maka andi' otang. Kecuali ghellâ' aniat jamak, maka tidak punya utang. Paham bhunten? Anapa ma' èkoca' qadhaan? Karna andi' otang. Anapa ma' andi' otang? Karna ta' aniat jamak. Mon empèyan aniat jamak è dâlem parjhâlânan ghânèka polana ta' bhâjâng dhuhur, dhuhur èsabâ' ka bâkto asar, maka boleh dilakukan jamak. Tapè empèyan mon ta' aniat è dâlem parjhâlânan pas ta' abhâjâng, maka ghânèka andi' qadhaan nyamana, andi' otang. Karna bâdâna udzur fi jami'il matbu'ati, è dâlem sadhâjâna sè èanotèn. Wa huwa bân dhinèng qaul dhâbu la takunu qadhaan ila akhirih ma panèka bhârâng, i'tamadahu sè apèkokowaghi dâ' kamma Al-Asnawiyyu, pasèra Imam Asnawi. Lakin tatapèna khalafahu, abhidhâi dâ' ka Asnawi, ba'du syarrahil hawi, pasèra sabâgiyânna bânnya'-bânnya' orèng sè bânnya'-bânnya' kètab syarana Hawi. Syarana kètab Hawi, ma' èbâli, ya Allah. Ba'du Syarahil Hawi, ponapa sabâgiyânna bânnya'-bânnya' kètab, syarana kètab Hawi. Ya, napa kètab Hawi ini? Berarti pon syarana fikih-fikih sè bâdâ. Jadi intinya ghânèka pon, mon sampèyan ajamaah berarti harus berniat. Kalau tidak berniat, maka tidak boleh dilakukan jamaah. Kalau sudah tidak berniat, maka sholat yang tidak dilakukan itu termasuk sholat qadaan. Wa yajuzul jam'u bil mathari. Wallahu a'lam bissawab. Tapè mon aèng ojhâna èghibâ awudu, èghibâ mandi, pas soccè, boleh melakukan sholat itmam. Dan harus itmam, tidak boleh dijamak. Dhâggi' pas èkaman-nyaman bân orèng. Ojhân lah jamak. Tidak boleh itu. Paparèng onèng dâ' ka saka'dinto pangajiân è lagghu arè samangkèn. Mandhâr moghâ pan-ponapan sè èajhi padhâddhi èlmo sè barokah manfaat bân Allah. Paparèng onèng dâ' ka sadhâjâna sè biyasa ngèrèng istighosah neng è Pondok Pesantren Mambaul Ulum. Dhâggi' malem nèka bâktona kaulâ bân sampèyan amonajat areng-sareng ka Ghustè Allah lèbât istighosah sè ka'dimma acara istighosah nèka ampon èjhâlânnaghi sareng almarhum molaè mon ta' kalèro taon, abit pon. Molaè ghi' almarhum bâdâ neng è lao' sè pas rabu ka kanto bân bulân, bân bulân. Molaè ghi' bâdâ è lao'.